Tsam no yuav tsaus ntuj nawb. Ntawm no kuv coj peb mus, kuv rov qab coj peb mus qhia tus tshuaj yom, tus tshuaj tias mob txeeb zig yom. Tus tshuaj mob txeeb zig ntawd kuv twb tsis tau muab los qhia rau nej, muaj ntau ntau yam tshuaj mob txeeb zig na yom. Tej zaum nej kuj paub, ib txhia kuj paub tias tshuaj mob txeeb zig yog yam twg thiab yog tus twg lawm, tab sis nws kuj muaj ntau ntau tug na yom, tsis yog ib tug na yom. Kuv qhia rau nej tus uas paub lawm no los kav liam nws txhob thuam kuv thiab, ho tus tsis paub no los ho los nrog kuv kawm na yom. Nej ho muab rau nej thiab seb puas zoo thiab na yom. Kuv tus no ces kuv kuj muab tau zoo rau kuv lawm hab kuv muab tau zoo rau txhua tus lawm na yom. Tus no ces kuv tsis hais tias kuv muab rau nej es ua kuv tsis muab tshuaj li luag tej muab, yog tias kuv qhia ib tug tshuaj mas muab ib zaug nyiaj tiam sis kuv qhia no na yom. Kuv qhia kom sawv daws sib paub sib pab muab xwb, kom sawv daws paub tshuaj paub thoob teb chaws lawv tau siv xwb yom. Kuv muab tus tshuaj na yom. Cov tshuaj ces yog cov nplooj me me quav li no na yom. Cov nplooj me me quav li no xwb xim xim. Tus tshuaj no kuv kuj tsis tau paub lub npe thiab yom, tiam sis peb teb chaws no kuj ntau ntau lawm thiab ces kuv tsis tau paub lub npe, tiam sis ib co nplooj me me quav no xwb na yom, nplooj xim xim xwb na yom. Nplooj xim xim no xwb ho muaj muaj ib co noob txiv no na yom. Nplooj xim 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 xwb na. Yog tias nej tsis tau paub no los nrog kuv kawm, ho tus uas paub lawm no los kav tsij tawm mus kuj tau thiab na yom. Cov tshuaj, tus tshuaj no na yom. Tus tshuaj no ces koj kav tsij muab, yog tias koj mob plawv zis na yom, koj mob txeeb zig ntawd na yom, ces koj dob kiag ib teg na yom, dob kiag ib teg coj mus tso hauv lub lauj kaub los yog hauv lub qhwv na yom, ces koj mam li muab rhaub npau npau coj los laub rau lub ntim na kom txias zog koj haus na yom. Koj haus muaj plaub tsib pluag ntawd xwb yuav tuaj yeem ua tau rau koj lub, koj tsis mob plawv zis ntxiv lawm na yom. Tus tshuaj no peb teb chaws no ntau tshaj plaws na yom, ib yam li lwm lub teb chaws lawv ho kuj tsis muaj cov tshuaj no thiab. Saib na, cov tshuaj qe qe taub no xwb na, lawv tej lub teb chaws tsis muaj tiam sis peb teb chaws no muaj ntau tshaj plaws na yom. Nws kuj muaj tau, tsuas yog muaj tej lub qua tsev uas lawv tsis nyob xwb ces ib los muaj tej plag tej plag na yom, tiam sis vam tias cov tshuaj no teb chaws twg twb muaj. Yog tias koj muab los tus no haus hum lawm no ces kuj yog tus no zoo thiab. Vim hais tias muaj coob coob leej lawv twb muab tau tus no hum tiam sis tej co lawv kuj hais tias cov no tsis hum rau lawv thiab no yom. Tiam sis kuv tus kheej lawm kuj hum tus tshuaj no thiab, ces kuv muab tham qhia li no rau nej, nej mus muab coj los haus coj los rhaub hauv tej qhwv lauj, coj los haus seb nws yuav zoo li cas yom. Kuv tsuas paub tus tshuaj mob txeeb zig no xwb ho kuv tsis paub tus tshuaj no yuav siv tau txhua yam yog siv li cas thiab. Tus tshuaj no tej tus ces nws kuj haus taus na yom, tej tus ces nws tuaj tsis taus tus ntxhiab na yom, nws kuj tuaj tsis taus tus ntxhiab thiab. Nws kuj hnov tsw tsw xwb ces nws tuaj tsis taus tus ntxhiab ces nws kuj ntuav lawm thiab na, tab sis tej tug mas nws ho xis xis tus ntxhiab ces nws kuj haus taus na yom. Nws mob plawv zis, nws mob txeeb zig no mas ua rau koj mob mob koj lub plab mog thiab koj tso zis mas nws mob mob kuj lug xwb, ho koj ho kuj tso tsis tau ntau ntau, koj tso me me tso me me xwb tiam sis koj tso tib pliag koj tso zis tib pliag koj tso zis na yom. Koj yuav tsum muab tus no coj los haus tsis zoo. Ces kuv mam li ib ob hnub saum no kuv li rov qab muab tus uas kuv paub ntawd thiab, kuv li muab tus tshuaj mob txeeb zig ntawd rov qab los tham rau peb sawv daws paub. Vim tias tus tshuaj uas kuv yuav qhia tom ntej no nws kuj nyob deb thiab nws kuj tsis nyob ze tog vaj tog tsev no thiab ces kuv muab tsis tau thiab na yom. Hnub twg yuav kuv mus ncaj ces kuv li muab tau rau nej sawv daws kawm na yom. Tus tshuaj no li no xwb na, nplooj me me li no nkaus xwb na. Tag nrho lub tiaj no rau tod cov ntsuab vog no puav leej yog cov tshuaj no nkaus xwb na. Nej yuav tsum dob ib teg coj mus rhaub haus mas thiaj li rhaub haus tag es koj haus haus ib ob pluag xwb ces koj rov qab mus dob los haus na yom. Ces koj haus haus ntawd plaub tsib pluag mus xwb ces koj kuj noog tau hais tias koj kuj tsis mob plawv zis lawm hab na yom. Nov rau nrad na yom, tej no puav leej yog tshuaj nkaus xwb na. Cov tshuaj mob plawv zis no nkaus xwb na. Kuv muab qhia li no rau nej, nej ho sib cog nrog kuv kawm seb na yom, nej muab rau nej seb nej puas hum na yom. Tej tus hum tej tus kuj tsis hum thiab na yom. Ces kuv muab coj los tham li no rau peb sawv daws mloog, sawv daws paub es tej tug niam tsev lawv tsis tau paub los lawv mus muab, ho tej tug uas lawv paub lawm no los kav liam, lawv ho paub lwm tus no los kav liam, tiam sis tus no kuv kuj paub hais tias yog mob plawv zis thiab na yom. Kuv los ntsib nej no xwb, es tag kis kaj ntug kuv mam rov qab muab dua tus rau peb sib cog tham na yom.